Of course, very happy for the win. Oczywiście jestem bardzo zadowolony ze zwycięstwa. I think we started the game very well today. Myślę, że dzisiaj bardzo dobrze rozpoczęliśmy mecz. During first half we lost control. We was too fast in our attacks and too much technical mistakes with the ball. W pierwszej połowie straciliśmy kontrolę, byliśmy zbyt szybcy w naszych atakach i popełnialiśmy zbyt wiele błędów technicznych z piłką. But made the game, we call it Wild Western, like a go front and back, and we didn't control the game at all. Była to gra, którą nazywamy Dzikim Zachodem. Graliśmy do przodu i do tyłu, i do przodu i do tyłu, i nie mieliśmy w ogóle kontroli nad grą. Second half started very bad, but after this I think we get better control of the game. And Alex, two goals, of course, was crucial for us. And then we finished with Grosic goal. So in the end, I think we win the game in a good way, and we're looking forward to Tuesday's game. Druga połowa zaczęła się bardzo źle, ale potem odzyskaliśmy kontrolę nad grą. Dwa gole Alexa Gorgona były kluczowe dla naszego zwycięstwa. Potem do tego doszła bramka Grosika, więc uważam, że wygraliśmy w dobrym stylu i z nadzieją patrzymy na nadchodzący mecz we wtorek. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początku oczywiście chciałbym pogratulować drużynie Pogoni Szczecin zwycięstwa. Jeśli chodzi o samo spotkanie, to tak na szybko, bo nie lubię też analizować meczu, kiedy tego meczu nie obejrzałem, ale myślę, że przede wszystkim szkoda tych sytuacji, które sobie wykreowaliśmy, szkoda tych sytuacji, które sobie stworzyliśmy, szczególnie w pierwszej połowie. Myślę, że był taki moment, w którym dominowaliśmy, w którym wykreowaliśmy kilka sytuacji, jednak nie udało to się zamienić na bramkę. Nie puszczę w drugiej połowie, jeszcze taki fajny moment na samym początku, strzelamy 1-1, myślę, że to też był dobry moment, złapaliśmy trochę wiatr w żagle. No ale przyszła ta, można powiedzieć, nieszczęsne kilkanaście minut, gdzie tracimy bramkę. Oczywiście walczyliśmy do końca. Cieszy nawet ta bramka na 4-2 zdobyta przez młodego zawodnika Anta Mlarczyka.